racon de asé, ehón ziín niki e gór billa e górot ói giyói, ítarallá de asé bicí sinta bábona gorí de, ér bútore incáallah tuáñra dua goró, añárar hamgán de asé fura ó fein, endilla foijjonto. Ehón manúic bekkín already añára Sindifarang aái de asé, Sindifarang de Kezingafara ziyán asé, yíanor manúic. Te bekkín héçe prai 6 lak foijjonto manúic yían modde, sóman háttán ancto doccán farar modde asé. Te ítara háite loite dóro na, diggín manúic, 6-7 lak manúic ziín accíl, íin ítara honó bon no goré faijjé, tará tákile háiye, no tákile no há. Te héndilla obostár modde añára keéngorí de asé éçe, mane ki, ítarallá, mane ki, hána racon di fera faijjum, hána racon di fera foredde kiyólla hoilé? Behétor onor báfa óiye, behétor báfa óiye. Te maicáb hás gorí arekkán hotá, last and final hotá yián óilde, zibá onora Bormar mazé zibá haz goríbolla food, hána fataibor, faní fataibor, sikissá, insaniyotor haz goríbor onora zibá hoór, éilla ze honó báiye endottu modot fataito mone hoór, ar Bormar mazé network nai de yián de asé fura duniyaiye zane, ar Arkanot mazé network lofélai hoódde yián. Tui éilla 500 bái, 10 bái, éilla fañs motta gorí tiañ foicá éilla modot gorér hoódde óite gile network ó nai, zugazug keéngorí gorí faribó, ar tiañ íba honnót dile giya gorí faribó, hoódde jinis yián zodi ekkán gorí hoi aitán. Borabor good question. Ehón éçe mane ki bicí mura ure zaine Bangla simor net fa, endilla gorí direct call, audio call, video call noi. Audio call or modde kessú manúic añárálla hotá hoór, kiyólla ítara fedor waste añárar hañsé request goijjé de. Tóile ehón bout bái enne asé, injur ler asé, miliyare kessú éçe ham goittó sar. Yíanot asé bái hínor demak. Ar añí Nur Kamalot yar agó bout bái enne onora sinó, zaha bazattún añára asé, biccác goijjíla, endilla biccác hín onorar borabor foóñiccé de ér bútore. Tó zodi cíyo onorattún yían zodi cíyo hoctó ór, ikkattún nizottú di fare no faror, di fare no zanor, direct añár lombor loi contact goríba, éçe añár lombor di raikkum, onora de asé añí rasta dahá dim de, rasta dahá dim de, héndilla systematically onora di faribá. Tarfore zodi onorattú hoctó lager, añáre dóri ar zodi onora, mane ki héçe ze kessú foóñsaite mone hoór, ya sóil, ya racon, ya tel, ya faní, incáallah onorar biccác hámaka héçe zaine de asé foóñsibó goi, onorar amanot. Ji, toi maicáb onore beca beci cúkuriya, hás gorí añárar call or juab diyé, incáallah next time añára muntu areggúa interview loi dahá zaibo. Tóile ehón Sindifarangor modde ehón hána loi bicí ehón ki ói giyói, duk fottor ói giyói. Éçe manúic bon no goré, ziín asé ín, mane ki bekkúne mili zuli hár. Ebong ehón ítarattún mane ki za accíl ta diggín manúic ekkánor modde asé hoilé ítara éçe mane ki hái no farer, mori zargói, ki berimma, bura buri, ín de asé daba ocúk no farer, mori zargói. Yían de asé añára kessú mane ki incáallah gorír, no gorír de no. Toi héçe zodi cíndilla aró kessú bái nizor añárar fúañti sáat de zodi kile, éçe bout farar manúic asé, ehón éçe Fuimali Ludem fara, ikkar Fundu farangor, Nuiya farar, ikkar ikkar manúic do mane ki Alisongor, Kejjapa, Kempengor, Busudongor, Tonor, ei manúic bekkún ehón Sindifarangor modde asé. Tóile héçe honó añí ezzonor hók no bái, añí ezzonor honó, aijja 6-7 bosór, 10-12 bosór ezzonor goitté goitté óran ói giyói. Te endilla insaniyotor ham hoóde nin 10 zon no, bekkúntu miliyanar asé gorón sa. Toi ar añárar de asé uiteke gorí farer hé, de asé añí ká gorí no farir, añí tarar fisari lage hé no bái. Tuñí gorí no farer, hom se hom dua óile to gorí fariba, ehón thaimor modde dua beci zorurot ói giyói. Ji, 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 hámaka, ya, hámaka. Añára kissú, at least añára kissú gorí no farir, no, to dekí de añára koum óile dua óile bose. Amen. Zodi se onora se modot gorí no faro, hom se hom dua óile goró. Ar hotá óilde ki, ehón háilto no far, loito no far, endilla ocántit.